Li jarub' yookeb' chi wulak sa' li qa en vivo wanko ajwi' sa' YouTube, wanko sa' YouTube ut sa' Facebook. Wi naraj neke'ril li transmisión sa' YouTube, nink'oxla wank como Mensajeros de la Paz wank sa' YouTube. Cantos Mensajeros de la Paz naq wanko aran. Wanko sa' en vivo yooko chi elk sa' YouTube. Ink'a' mas jwal naqoksi naq Pero ab'anan yooko xk'ehal xtaqsinkil li video aran ajwi'. B'antiox eere naq wankex sa' li jun k'amok anaqwan laj jarub' yookex chi ilok. Xb'aan naq wan chik kutan moko qab'aanu chi li qa en vivo. Qakanab'o xb'aanunkil xb'aan naq naqataw li li qalaatz'al xb'aan naq kama' naqaye naq yak'anjelak wanko arin jo'kan naq wan sut ink'a' nokoruhan xb'aanunkil li li ch'ina k'anjel li naqab'aanu rajlal k'e li qatransmisión. Naqaleeri li comentario wan arin. Alfredito Choc, Dios lo bendiga. Gracias, hermano Alfredo. Francisco, sí, bendiciones, gracias. Rosita de Cacao, bendiciones. Ángel Chubito, bendiciones, hermano, gracias. Chixjunileb' jarub' ke'xta'liman sa' li qayanq Francisco Xi kaninak ru naxye. Ramón Cac, Dios te bendiga, aquí estoy visualizando en Chicago, acaba de terminar la celebración de la palabra de Dios aquí también. Aquí nokooxik, aquí kinkooxik laa'o lin tío Ramón. Yo xaye aquí nokooxik ajwi' laa'o chi tijok chaq qe aran sa' li b'ar nokoowanko sa' li ch'uut ya junaq 30 minutos wanko sa' eeyanq, junaq taachinakana junaq 20, 30 minutos chik. Aquí nokoo'el sa' li en vivo xaq qe chi tijok ajwi' xaq qe chi rab'inkil raatin li Dios. Pedro Luz, bendiciones, siga adelante hermano, saludos desde Filadelfia, Pensilvania. Gracias hermano Mauro Choc. Saludos desde aquí Miami, Florida, hermano Juanito Tiul, bendiciones, hermano Mauro, Juanito Tiul, saludos aquí visualizando desde Miami, Florida. Gracias, gracias por visualizarnos. Aquí estamos otra vez regresando con los cantos en Cachi. Modesto Martínez Aguilar, ánimo, sigue adelante. Saluda desde Los Ángeles, Paya Grande. Bendiciones, hermano. Germán Surán, saludos. Pedro Giovanni, hola, hermano, buenas noches. ¿Cuánto me cobran por hacer una música cristiana? Depende qué tipo de música, hermano. Nos puedes escribir. Ahí tenemos en la página Producción Cris o esta página, Cris y su grupo Mensaje de la Paz. Bendiciones a todos. Okay, Naqab'in nkeb'aanu compartir li ch'ina transmisión a'in kama' qaye jun k'amok wanko sa' eeyanq. Wankeb' xb'ich li qakomon naxye Ramón k'eemaq chi junaq li b'ich, linch'ina b'ich li qapaab'aal tento taak'utunq chi moko nawil. Oh, naqasik' jun naqab'icha la b'ich Pedro Giovanni, quiero cantos católicos. Nos puede poner el nombre, hermano, el nombre de los cantos para poder cantarlo. Tulkal canta el canto, dice Cueli Cruz li Santil Eetalil. Cueli, Cueli Cruz re Santil Eetalil. Modesto Aguilar me complace el canto Más allá del sol. Más allá del sol. ¿Ya está? Chingo, chingo. Ink'a' xataw li jun. Li qaab'al tento. Waran li loq'aj b'ich xinqak'am eerik'in ma yoo cheril jo'k'ihal li li yookex chi chi k'ehok comentar li video. Modesto Aguilar, Kiwani Pan y Vino. Pan y Vino. Nestor Valdés, k'e chan naxye? Junaq li b'ich Qaawa' chinaakol, chinaakol, Marvin Rodolfo. Franklin Pérez, cante una alabanza el amor de Dios. Joel Sánchez, cuaj junaq inb'ich li naxye toowiq'laaq chiru li Dios. Xa Fabián Xol, aquí le saluda Fabián Xol, quiero que me cumplas el, con el canto Chiqajunilo. Axqab'icha hermano Fabián, xqab'icha li xb'een li b'ich wan aran naq taaraqe'q li transmisión. A'an li xb'een li b'ich xqab'icha. William Cachuec, saludos cordiales, estoy visualizando desde Fray Bartolomé de las Casas. Bendiciones, hermano. Nink'oxla naq chirix li leyenda toxik naq qab'icha Más allá del sol. Más allá del sol. Después de este canto vamos a complacer a los hermanos que no entienden en nuestro dialecto quechí. A un hermano que está pidiendo el canto Más allá del sol. Después de este canto que vamos a cantar en quechí, vamos a cantar ese canto Más allá del sol. Google. Más eso. Sí, Google. ¿No? Ese Google. ¿No? Sí, me van a valer, ¿no? Mientras lo que siga Gavich, galería el comentario Armando Choco, una Beach, Sally Hetzel Manicha, William Chue, me complace con cerca de ti. Vamos a cantar, hermano. Héctor Rolando Chung, un saludo, Chris, soy Danilo de Purulja, de Baja Verapaz. Bendiciones, hermano Rolando. Enrique Enrique Kak, con la alabanza, Shnimanquil Lecagua, saludos de Florida, Alfredito Choc. Cantame el canto Atcana, Cachucón, Capuchero, hermano David Cal, bendiciones, hermano, saludos desde Ciudad Capital, bendiciones, Álvaro Choc, buena transmisión, bro, saludos, bendiciones aquí, bendiciones en la transmisión de Panzós, Alta Verapaz, quiero que me complace el canto, Cahuila Chavil, bueno, hermano Álvaro, Okina Kastia sa Kise Juan producción aran sa sa Tenamit Guatemala. Ani rah chapalish ich con cobre producción con cobre transmisión jihunil kirto rah banukil ka este ka hermano Álvaro. Patricio Mo, hola, saludos, bendiciones, quiero un canto, página 146, la Raón Juan Caguaya. José Mitzi, buenas tardes, hermano, visualizando desde Salamá, Baja Verapaz, Dios lo bendiga, gracias, bendiciones, bendiciones, hermano José. Carlos Choc, saludos del Story Zagual, Guatemala, bendiciones, hermano José, Carlos, perdón. Vamos a cantar esta alabanza que pidió el hermano, no me acuerdo cómo se llama el hermano, ¿quién pidió esa alabanza? Más allá del sol. Modesto Martínez, yo no sé si aún está viendo. Modesto Martínez. Us b'i' yooko xk'eb'al li loq'laj b'ich b'anyox eere jo'k'ihal li yookix chi ilok li transmisión a'in wan naab'al li b'ich cho'q xpatz'b'al li qakomon sa' li Getsemaní. Marcos Coc, saludo primo desde Belice. Sigan b'anyox aawe primo, b'anyox aawe hermano. Lin primo aj Marcos, aran wan li qakomonil Belice. B'anyox aawe toj ink'a' ta arin chi ilok. Marta Chocó, tink'eeman chi naq lin b'ich chakuy chasach inmaak at Qaawa' lix Marta cha sa' xch'ool chaq aawe qana' Marta. Fide Q, saludos, bendiciones. Estoy viendo aquí en San Francisco Petén. Marcos, bendiciones, primo. Sigue adelante, estoy viendo tu transmisión. Gracias, primo. Primo Marcos, saludos desde Belice. Jo'kan mas qaye, yo chi wulak li qakomon li qahoonal xb'aan naq xiqe chi tijok, xiqe chi aran jun k'amok wanqo sa' li transmisión aran. Rik'in li b'ichin naqachaq'ra nqachaq'rab'i qib' eerik'in ka'ajwi' la chaab'il xb'aan naq qaye toj yooko chi xyoob'ankil li qa en vivo a'in xb'aan naq xqakanab' jun li hoonal ink'a' chik naqab'aanu xb'aan naq kama' naqaye naqataw li qalaatz'al pero ab'anan sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios yooko chi yooko chi chixb'aanunkil seguir li li b'ichank chixtiqb'al roq li k'anjel li naqab'aanu chaq junxil chaq chalen qokik chaq naqak'e chaq li qatransmisión naqak'e sa' li iq' wankeb' li komon neke'wulak chiru xkotzb'al li b'ich neke'xpa' chaq jo'kan naq kama' naqab'aanu ut kama' naqaye sa' xk'ab'a' li Dios wulaj kab'ej yooko wi' chik malaj Toj xyoob'ankil wi' chik yooko. Xqakanab' kama' naqaye. Chekuy qamaak wi ink'a' xooruhan xb'ichankil leeb'ich. Wulaj kab'ej taaqab'icha. Chekuy qamaak hermanos b'anyox eeru k'e li wankex sa' li qayanq. Xaye li Dios chikanaaq eerik'in ut naqachaq'li qib' rik'in li b'ichink ka'ajwi' la cha'i b'an naq ok qe chi xik chi tijok. Aran wanko qajki' wi neke'raj rilb'al li loq'onink li tijok wanko re aran naru neke'konectar eerib' wanko ajwi' sa' li en vivo aran. Sa' jun k'amok junaq re jun hora y media wanko sa' li en vivo wi' chik. B'antiox eere jo'k'ihal xexwanko' sa' li qayanq, b'antiox eere Dios chikanaq eerik'in, yo xpatz'b'al sa' lix b'ich li qahermana Marga Yaxkal, bendiciones chan Marley Koy, junaq li b'ich, li Jesucristo wulak lix kamik b'aanu usilal cha chakuy chakuy qamaak toraj li laab'ich jo' xqaye naq xwulak li qahoonal b'antiox aak'il naq xatwanko' sa' li qayanq Dios naraj wulaj kab'ej wanko chi sa' li yanq sa' li en vivo naq rik'in li hoonal nokopalto' chakuy qamaak hermano. Bueno, gracias, hermanos, los que nos visualizaron esta tarde. Les agradecemos mucho por su tiempo. Gracias por sus comentarios, por sus saludos. Aquí nos estamos despidiendo con ustedes. En unos momentos estaremos otra vez en vivo. Vamos a estar en la celebración de la palabra del Señor Jesucristo. Ahí los esperamos.